Ás iontach sealéamh.org nó tá gurí fólam faoi nua-Ghaeilge uach nó Early Modern Irish. Seo é an téarma a thugtar ar an Ghaeilge a labhraíonn sa tréimhse idir 1200 agus 1650. Tá teacht na samplacha ar fáil ar an suíomh, idir Ilíocht agus Phróis. Agus in aice le gach teacht samplach tá Treoir Ghinearálta, Treoir Bionn Sonraithe agus Aistriúcháin a chabhrós leat an teacht a thuiscint. Sé an bua is mó a bhaine leis an suíomh ná gur fréidir brú ar éanacail ar bith agus go bhíodh tú ólas maiall ar an mhocail éanair sin. Tá ólas maiall ar ghramadach na nua-Ghaeilge muiche ar an suíomh mar aon le glúis focail agus tagartaí dus na leabhar agus is an daoine a bhí páirteach sa tugra.